Друга А. Адам Мицкевич, Лилия. Zbrodnia to niesłychana. Pani zabija pana. Zabiwszy drzewie w gaju, na łączce przyruczają. Grób linią zasiewa. Rośnie kwiecie wysoko, jak pan leży głęboko. Jak pan leży głęboko, tak ty rośnij wysoko. Potem cała skrwawiona, męża zabicie i żona. Bierze przez mąki przesknieje i górą, i dolem, i górą. Bierze w dół do strumyka, gdzie stanie rośnie Bóg, do chatki pustelnika. Kto to? Ha, ha! Panu, szatru! Niewiasto, pan był z tobą. Co ciebie zapiesie? Wieczorną, słodną dobą? Co robisz sama w lesie? Tu za lasem, za stawem, błyszczą mi zamków ściany. Mąż z królem Bolesławem poszedł na kij owiany. Na co za latem wieży? Nie masz dwóch bojowiska. Ja młoda, siwi młodzieży, a droga cnoty śliska. Nie dochowałam wiary, a wiara w mojej głowie. Mistrowie głosi kary, powrócili mężowie. Ha, ha! Mąż się nie dowie. Oto krew, oto mąż, po nim już, po nim już. Starcze, wyznałam szczerze. Ty głos święty mi usty, jak nie mówić pacierze, gdzie mam iść na odpusty. Ach, pójdę aż do piekła, zaniosę bicze pochodnie, byleby moje zbrodnie, wieczyste noc powlekła. Niewiasto, więc nie żal kary, lecz tylko strach twoju. Idźże sobie w pokoju, rzuć bojaźń, rozjaśń lica, wieczna twa tajemnica. Bo takie sądy, iż co pozrobisz w skrycie, mąż twój wydać może, a mąż twój stracił życie. Pani z wyroku rada, jak padła, tak wypada. Bierze nocą do domu, nic nie mówiąc nikomu. Stoją dzieci przed bramą. Mamo, mamo, a gdzie jest tam nasz tato? Nieboszczyk, co masz tato? Został w lesie za domem, powróci dziś wieczorem. Czekają wieczór dzieci, czekają drugi, trzeci. Czekali o tydzień cały, nareszcie zapomniały. Pani zapomnieć trudno, nie biegnąć z myśli grzechu. Bo często w nocnej porze coś stuka się na dworze. Ktoś chodzi po świetlicy. Dzieci! To ja! To ja! Dzieci! Wasz tato! Noc przeszła, zasnąć trudno. Nie biegnąć z myśli grzechu, zawsze na sercu trudno. Nigdy na ustach śmiechu. Idź, Hanko, przez dziedziniec. Słyszę tęczec na moście i kurzy się gościniec. Czy nie jadą tu goście? Jadą, jadą panowie, nieboszczyka bratowie. Witaj, że mam, bratowo. Witaj, że mam. Bez zdrowia. Gdzie brat? Nieboszczyk brat już pożegnał ten świat. Kiedy? Dawno, rok minął. Umarł, na wojnie zginął. Mój spokojnie, skończyła się wojna. Brat zdrowy i omoczy, ujrzysz go na te oczy. Gdzie on? Gdzie mąż? Gdzie trup? Gdzie on? Gdzie zakochanie? Kiedy przede mną stanie? Wracał razem z nami, bez czego chciał pospieszyć. Nadzieję, że za mi twoje łzy pocieszyć. Dziś jutro pewnie będzie, pewnie kiedyś go będzie. Ubite miną szlaki i zaczekają mnie niejaki. Poszedłem szukać wszędzie, dziś jutro pewnie będzie. Posłali wszędzie sługi, czekali dzień i drugi. Gdy nic nie doczekali, z płaczem spojrzeć dalej. Bracia moi kochani, jeśli złoto podróży, wiatr, złoto i deszcze, wszak czekaliście dłużej, czekajcie trochę jeszcze. Czekają. Przeszła zima, brata nie ma i nie ma. Czekają. Myślą sobie, może powróci z wiosną, a on już leży w grobie, a nad nim kwiatki rosną. A rosną tak wysoko, jak on leży głęboko. I wiosnę przeczekali, już nie jadą dalej. Do smaku im gospoda i gospodyni młoda. Wreszcie na jedno zdanie idą razem do pani. Słuchaj, bratowo, czyń dobre za to słowo. My tu próżne siedzimy, brata nie zobaczymy. Ty jeszcze jesteś młoda, młodości twoje szkoda. Nie wiem, co siebie świata, wybierz brata za brata. Bierze zaraz do lasu, bierze w dół do strumyka. Jest stary rośnie Bóg do chatki pustelnika. Ach, jak mogą być braci? Są mej ręki oba, ten i ten się podoba. Lecz kto weźmie, kto straci? Ja mam maleńkie dziadki, wioski i dostatki.
nade mną kara, ściga mnie nocna mara. Zaledwie przymknę oczy, traf, traf, klamka odskoczy. Budzę się, widzę, słyszę, jak idzie i jak dyszę i jak tupa. A widzę, słyszę trupa. Krzyp, krzyp, już nad łożem, skrwawionym sięga nożem, iskry z gęby sypie, ciągnie mnie i szczypie. Ach, dosyć, dosyć strachu, nie siedzi mnie w tym gmachu. Nie dla mnie świat i szczęście, nie dla mnie już zawęście. Córko, nie masz zbrodni bez kary, lecz jeśli szczera strucha, zbrodniarzów Pan Bóg słucha, znamia tajny wyroku, miłą ci rzecz obwieszczę. Choć mąż twój zginął od roku, ja go wskrzeszę dziś. Co, co? Jak? Mój ojcze, nie czas już, nie czas. Żelazo zabójcze, na wieki dziel nas. Ach, znam, że warta kary, zniosę wszelkie kary, byle się pozbyć mary. Zrzeknę się mego zbioru i pójdę do klasztoru. Pójdę w ciemny las. Nie, nie strzeżaj mój ojcze. Nie czas, tak nie czas. To żelazo zabójcze na wieki dzieli nas. Zamów pora. Nie lękaj się upiora. Martwy cię nie ocuci. Czarna wieczności brama i mąż twój nie powróci. Chyba zawołasz sama. Lecz jak pogodzić braci? To weźmie, jak to straci. Najlepsza będzie droga. Zdać się na los i Boga. Niechajże z ranną rosą pójdą i kwiecie zniosą. Niech każdy wianek splecie i niech pójdzie w Kościół Boży, na ołtarzu złoży. Czy pierwszy weźmiesz wianek, ten twój mąż, ten kochanek. Pani z przestrogi rada, już do małżeństwa skora. Bierze przez łąki, przez gaje i bierze i staje. I staje, i myśli, i słucha. To ja, twój mąż, twój mąż. Głos się na głowie jeży, w tył obejrzeć się lęka. To ja, twój mąż, twój mąż. Brzegami sinej świtezi i wody idą przy świecie.